Herencia di awe ta diferente. Nos a bishita un cas di grandinan na Corsou, Huize Ourita. Un dama di descendencia Boneriano, Jana Wijngaard de Boezem, ta encarga cu maneho diario di e cas aki, na unda nos a papia cu e mes y tambe algun bishitante entre cua e conocido Don Hector A. Rosario. Den promocion dje conocimento di nos historia, cultura y naturalesa. P'esei Gobierno ta duna su contribucion a traves di Servicio di Informacion pa realisá e programa Herencia, un aporte ku ta hasi posibel alabes pa registrá, reskatá i konservá nos herensha kultural históriko hasiendo uso di e téknika di historia oral. Pa medio di speshalmente historia i tradishon oral nos por duna pueblo bèk loke ta di dje. Historia oral por hasi nos historia kompletu pasobra ta testigunan di e tempu ku a bai ta na palabra. Gobièrnu di Boneiru ta kontentu di por kontribuí pa laga e pueblo mes konta su historia. Di e manera ei historia i tradishon oral ta kontribuí pa duna e pueblo konfiansa den su mes. Sí, nos tin capacidad pa diesinku hende. Jana mes ta hende Boneiru ku tene Jana Wijngaarde Boezem. Wijngaarde Boezem. Mi papa ta di manera mas residente buki di boy kunuku bieu. Ya, anto mi mama tabata di famia di Rincon, mi opa di parti mi mama tabata Caldito Platé ku nan ta ta bisa Calo. Calo Platé ta ta hopi konosí na Boneiru, no? Sí, e tabata biba, nos ta bisa pabou di hospital bieu. Sí, su fam tabata Flanders òf no? No, Alba. Alba, oke. Un nomber straño, bo ta yama. Sí, sí, pasobra tata di Kòrsou e tata, anto el a bai traha na Boneiru, el a keda ya na te ora el a fayesé. Mi ta pone un tiki bruto, ta ki biento bira Yana bani bani Kòrsou ra? No, a nase aki. Ah, nase na Kòrsou. Sí, mi a nase, mi tabat, mi ouders ta Hendrik Boezem, mi mama tabata Rufina Alba Trinidad, pero Alba. Ami a nase, mi ke konta boy un verhaal chikito asina. Ya. Mi mama ku mi tata tabata beyuda ku beyudo. Mi mama tabata kasá un bia kaba ku Enrique Conquet, tambe un platé konosí di Boneiru di hopi aña pasá. Anto mi papa tabata kasá, pero esei si mi no ta kòrda su kasá su nòmber. Anto di su parti el tin dos yu, un hòmber, un muhé. Anto di mi mama su parti mi tin un ruman muhé ku ta Conquet, anto e dos otronan ta Buzem. Di mi mama i mi papa ta mi so. Ya, dus ami tabata e yu so di mi mama ku mi tata, pero mi tin dos ruman di ban di tata, un ruman di ban di mama. Pero nos a lanta manera nos huntu, masha poko hende sa kon e e relashon di famia ta, pero nos a lanta tur kria huntu. Yana a lanta tambe ku hopi relashon ku Bari kono ku bieu, no ta sabia? Wel, mi bisa Bo boy. de boezem ta un. Si, no m'a tende hopi di nan. Anto komo mucha m'a bai prome bia Boneiru ora mi tabatin ocho aña. Anto despues ku mi tabatin diesinku aña mi prome iha ta na Boneiru. Di kono ku bieu esei tabata. Nilda Nicolaas awor aki ta kasá ku Nico Melan. Ta mi prima i e ta mi promeha. Ku diesinku aña mi a bai Boneiru pa mi a bai konfromé. Anto einan e bo a kuminsá sera mas ku tur bo famianan. Anto tur bia ku bo bai bishitá bo ta haña un otro ta biña seka, nan ta konta bo esaki, pero nos ta bon ku otro, close ku otro. Un kos pasa mesora mi ta bai Boneiru, un kos pasa kinan mesora nan ta bini. Dus nos ta bon famia ku otro. Ki bario na Kòrsou aki Jana ta biba? Groot Kwartier. Mi ta biba na Van Nesland seis, esei ta bario na Groot Kwartier. Bon, mi a mira Jana algun dia na misa di Groot Kwartier, tabata Jana un outoridat, outoridat einan. Mi ta yuda na misa di Groot Kwartier. Ya, den tur kos ku tin na misa, mi ta ei pa yuda, si. Sigur, sigur. Mi ta yudando hopi na misa, pa misa, kasamentu, bautiso, entiero, tur mi ta ei pa yuda. Bon, nos ta na huis ahorita ki nan. Ahorita, si. Na un kas di hende grandi. Si. No ta pasa dia ta, no? No, no, no ta pasa dia, ta permanent. Ke menendenan ta keda aki nanan. Basta tempu ku e kas ta eksistí? No, nos a kuminsá dos di òktober aña 2001. Hopi resien. Hopi resien e ta, si. Nos a kuminsá promé ku dos hende, despues el a sigui krese, krese, krese te nos a yega diesinku. Pero nos ta want'é te na diesinku pa nos tin bon bista riba tur hendenan i duna nan e trato meresí. Si bo ampli'é, bo por neglishá nan. Anto esei nos no ke. No. Nos por tira un bista den Sigur no. huis ahorita aki. Libremente. Tin tin di Boneiru tambe ki nan a yama? Sí, nos tin Gacha. Gacha. Tanto rato asina. Ah, Gacha. Gacha tin di Boneiru? Sí, Gacha ta di Rincon. Gacha di Rincon. Gacha tin cuanto yu? E tin basta yu pero su yunan ta na Hulanda. Gacha ta di Gacha ta di Rincon. Hopi tempu kaba biba na Kòrsou? Semper mi biba na Kòrsou. Mi kasou i Kòrsou biba na Kòrsou. Mi sinkuenta aña biba na Kòrsou. Tempu Boneiru ta otro Gacha, tempu Gacha lanta. Asina. Ki trabou Gacha su mama ku tatanan ta hasi? Ki trabou nan ta hasi? E tata ta metselaar. Metselaar. I kuantu ai gacha ku Kòrsou? Tempu mi tin dieseis aña mi a bin Kòrsou. Gacha gusta na Kòrsou? Si, mi gusta Kòrsou mas ku Boneiru. Kòrsou dikon? Dikon Kòrsou ta mas mas dushi ku Boneiru? Yo sa. Abi dañe. Di mas hende ku nan di Boneiru sinti mas ya? No, di Boneiru nos no tin mas. Nos tin si mama di Pat Pemberton ku ta Mabey, e tin 91 aña. E tin dos aña serka nos. E ta lif hende, masha lif. Nos tin tambe señora Jordain ku ta e di tres habitante djaki. Esaki ta bai kumpli muy pronto 90 aña. E basta señora. Dia Kuater di aprel e ta kumpli 90 aña. E señora kere nunca di por a yega na un edad tanto asina? Na pasa mi mama, pasa mi mama muri ku shete sinku. Ku shete sinku aña. Anto mi papa muri ku seis tres. E e. Mi wela muri ku shen. E ki trabou nan hasi den nan bida, e mama ku. E baba den, ma mi wela semper ta koke di koló. Koló, mi koló den. Na Rodoweg. E tabata kushiná. Ta e shon Doña Colón. Ata ken ta Doña Colón e tempu? E Doña Colón tabata. Mi ta kòrda e nòmber, ma e Shonren, Shonren, Shonren kiko? Meulenaar. Doño Colón ta e yu di e hendenan ku mi wela ta kasa kadi. Mi wela besa di Barpais. Anto su kasá tabata franses. Ah, ku ta Jourdain. Ta Jourdain. Ah, ku pan franses Sí, franses. Di di sa wela. Anto mi wela ta tin un wou muhé. Anto e mama tabata traha pa Doña Colón ku su dos yu hòmbernan. Kada un a kasa ku mi mi wela. Un a kasa ku mi wela, un a kasa ku ruman di mi wela. Anto esun ku su mama a kasa ku ruman di di su wela, mi sa ku mende ta konosé Armando Gomes ku ta polis. Eba. Esei natura muri. Anto mi mama mes tabata di barbo, pero a sosodé ku dia ta tin ocho aña, anto e doño di San Nicolas a gust'é mashá, ta pasa nuebe e pluma. Ki ora ke pasa ke mir'é e niñuna ta sa e niñuela, e ke esei, esei, esei mi ta gusta. Anto e di, Bueno, mi por dunabe. Pasobra mi tin ku pone na mi kasá ku mi por duna un yu pasobra ta nuebe rumannan ta mi por kita nan pa e otro. Anto un dia ta bini nèt dia mi mi tawela a sali for di den kunuku el a bini mi kas el a bini topa ku e shon. Anto e shon di ku ne mi ke e yu e pa bin bai ku mi. Anto mi wela di ku nan wèl mi no por duna mi tin ku pone na mi kasá. Anto ora el a punta su kasá su kasá si ke ta bai bo tin nuebe nan bo ta keda ku ocho e ta bai ku esei. Anto e ora ei e tabata shon Belica a jet. A jet ta tabata un tata yu dentista shon de jet ei. Anto nabe el a bin kuné di ocho aña nabe biba den skado. Un skado un kas banda di Banco Maduro kòrá tabata di hajetnan. Anto mi mama keda seka nan te dia ku el a haña su promé yu. André Jourdain hungadó di bala, Jong Holland. Tabata bala den Johan Ram. Anto ami tambe a nase tambe den e show na su cas. B'a nase. Anto despues cu mi tata tabata polici di barrio banda bou, anto ta pesey mi mama a bin a sera conoci cu mi sa tempo na ya bo ta namorado, e ta di unda, e ta di duabe, e ta di tal, e ta di unda. Anto mi tata a bini na keda cu ne. Anto e shonnan di kuné, Wèl awor aki bo a bira grandi, nos no por tira bo afó, ma bo ta keda ku nos semper. Anto mi mama ta oyendo ki ora ku nan a pabia koki, anto nan a manda buska mi mama pa keda ku nan, pa kushiná bon. Sí. Anto tende e historia aki. Anto dia ku mi mama muri, a bini bini un yu ku a shon Jadi, a sèt. Anto shon Jadi a bini, shon Jadi di mama di. Dia ku mama a muri, mi ruman a muri, e ta bai saka mama den kerkhof, e kerkhof chikitu den banda, ta kerkhof di Hajetnan, ku Efer Rodeweg, famia Efer anto ku famia Hajet. Si. Anto e ora nos a bai, mi ruman a bai su papa di bus, anto pastor di no, a dia nan ya tabata debe. Católico den protestant. Protestant ta bai so, anto católico so. Anto e ora ei na man for ese di wel, único cos cu por haci ta bai cu pastor, anto ta debe la Rodeweg. Anto ora nan cu ba un un boca kerk, un keda Rodeweg e bai banda abou. Pasobra bo tin mas bira hende dia na ya di banda abou na punda, e mester bai su parokia. Ma como e no a nace, el a nace allá, pero en cria allá abao, la gente di Punda esta. Wel, el a keda na Punda te awa ke ta den Rodeweg. Tur mi hendenan ta den Rodeweg, Jordijnnan, pa mi tata, cu mi, cu tur ta spera ta den Rodeweg. Mi sali di aki ta Rodeweg, Rodeweg. Parroquia Santa Familia, mi a bai school di Santa Familia, mi a batisa na Santa Ana. Ma nace den Rembrandtstraat, ma na batisa na Santa Ana, mi scoge Santa Familia, ma ricibi na Santa Familia tambe. Ma haci 70 aña cu ma ricibi na Santa Familia, 75 aña nos haci fiesta grandi, mi tin e portret den mi álbum. Ma señora scuba duro ainda. Asi, laga mi lanta para pa bo wak. Scuba ta duro no? Si, un dende di cu mi, cu bo pasa e hende ta haciendo benta. Ay, hopi flexible, mas flexible cu mi mes. Awe e cos ta duel e culpa ke ta haciendo aki, pasobra no a casa mi. Ah, e ke men casa mi, si, no? No, pa casa mi no ta haciendo aki. Ora bo casa, no? Ku bo haña bo ku hopi molèstia ku Problema, no? Problema e ku por keda asina aki. Bo ta zumba. El ta kontentu, ma keda un hende bon stret. Señora keda hopi bon. Bal la pena, nos por traha un programa kompleto ku esei. Kompleto, un buki kompleto. Carmen Jourdain. Carmen Jourdain. Nos por traha un buki kompleto. Hopi interesante. Danki no pa e informashon. Asi. Si. Nos pasa pa den aki. Nos ta kontentu. Aki ta nos sala boy. Nos sala plus nos comedor. Aki nan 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 ta sinta merdia pa nan haña nan cuminda, meinta tambe nan desayuno y atardi tambe. Esaki ta Don Hector. Esaki ta Don Hector. Aki rato nos a combersa cune. Si, nan a sigui pero mi ta monta un meneer aki tambe ke meneer aki ta hopi interesa den video cu cos ei. Hold me and my girl. Esaki ta Luciano. Abi? Ya antes mi ta canta ho. Canta? Si. Mi ta leerling di Bing Crosby. Si. I manera esaki ta e sala kaminda hendenan ta Si, nos ta bai den esaki ta mama di kasá di nos direktora ku el a hasi 92 aña ayera. 93 aña. Bon, aki ta e secreto pa yega asina na un edad alto asina, señora? Aki e secreto ta pa yega na un edad alto asina? E gai ta bon. Esaki ta camber. Aki nan ta si camber di nos damasnan. Aki nos tin e habitante di mas bieu, Mailisa. Isa kabes un ratu. Mailisa, nos tin dos hende, nan ta firma Mailisa. Mailisa ta nos mama di tehuis. Ta di mas grandi? Di mas grandi, tin 94 aña. Awor Si. Aki nos tin kapasidat pa kuater hende. Kuater dama. Nos tin nos airco tambe, e kambernan tin airco tambe. Pero a mas parti anochi no. Ok. I tambe nos tin un kamber pa tres dama. Tambe e kamber ta tin airco aden tambe, pero hopi bianan no ta gusta airco, nan ta prefera fan. Ya, anto nos ta buta fan pa nan. Sí, sí. Nos tin un, asina aki, nos tin un zuster plus nos tin un stagiaire. Pasobra nos ta yuda e stagiairenan tambe. Nan ta manda nan pa nos, anto nan ta kana warda manera e wardanan ta. Ke mene warda den dia, warda djatardi plus warda djanochi. Anochi nos tin un zuster plus un stagiaire. Kila nos sigui pa e otro kamernan. Sí, nos tin un kamber mas pa damas, anto nos tin aki e kama di kabayeronan. Nos tin sinku sinku kabayero. Aki nan nos tin e kambernan di kabayero, nos tin kapasidat pa sinku kabayero. Anto tumando bo ta sinti olor nan e banda di kushina e mas importante ke den ya. Awel si, esaki ta esun di yena barika. Lugar di mas importante no. Esaki nos tin nos ta nos tin un koki eigenlijk ku ta meneer Meulens mes. Pero dor ku e no tabata sinti muchu bon, anto ami a disidí di bai purba kushiná. Mi ta haña Coclé seka dje ku Claudette. Anto dor di esei mi ta kushiná pa nan, pero ta bou di instrukshon. Di mi kookmeester ku ta e chef kok, si. Anto tin dia ta. Esei ta interesante, no? Semper mi a ripará ku e mihó kòkinan ta hende hòmber, no? Si, anto e ta, si, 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 si. Anto e ta bisa ora ku e puru fer, ah, si, awe ta bon, awe ta bon. Otro dia e ta falta algu, komprondé? Pero maña un pluimpje pasobra nan di ku mi e kushinamentu ta bai hopi bon. Nan lo sigui bai. Ara, danki pa e instrukshon òf e bishita kinan. Mi ta mira un meneer tambe kinan ku por, mi ta bisa por kanta kantikanan di Bing Crosby ku Frank Sinatra. Sí. Ta ke meneer ta? E meneer ta meneer Keteldijk. No? Meneer, meneer Keteldijk. Keteldijk, oké. Aha. E tabata den onderwijs antes. Na Fracapeu tambe el a tene school. Ja, el a tene na Canada tambe. Na Canada? Ja, 18 jaar. Con meneer su nomber ta? Keteldijk. Keteldijk, meneer Keteldijk. André Keteldijk. Si. Meneer André por canta hopi bon, no? Antes si, m'a siña, m'a tuma les na Bing Crosby, Frank Sinatra, Andy Williams, Ramon Novarro, tur eseinan m'a siña, m'a siña Frank Sinatra konta kanta Happy Birthday pa su mama ku tata. Canta di Frank Sinatra pa nos. Frank Sinatra. All the things you are. You are the promised kiss of the evening that makes the lonely winter seems long. You are the promised kiss of springtime that hangs abreast of a lofty song. You are the angel of glow that lights a star, the dearest one that I know. That's what you are. Someday my happy arms will hold you, and someday I know that moment divine, and all the things you are are mine. Ja. Hopi bon. Bon, nos ta sigui. Awor mi por canta mas, mi ta bira bieu. Sí, pero la zona bon. Y aki rato televidente den e di dos parti di Herencia nos ta conversa cu Don Hector Rosario, un persona hopi conoci aki na Antillas. Don Hector, si mi tende e fam Rosario, mi ta mi ta pensa hopi riba Boneiru. E fam aki, Don Hector, ta famia di Boneiru? Masha hopi. Mi tin mas tantu famia na Boneiru ku mi tin na Kòrsou. Si? Ai si. Nos ta famia di Boneiru. Si. Pero lastimamente ami no a bai Boneiru pa keda hopi, ni un bia. Pero mi ta pensa na bai si, pasobra ta aya tur famia ta, no? Don Hector su tata i mama ta di Boneiru of tata so? No, mi tata so. Mi mama ta di Venezuela, si. Pero kon bini e tata di Don Hector el a bin Kòrsou? Kon e ta trabou? Tur boneriano ta bes nan ta bin Kòrsou. Tin bia nan ta keda Boneiru pero nan ta bin Kòrsou el a keda biba ya. El a kasa ku mi mama. El a kasa ku un señora venezolano. Na Kòrsou mester a kasa ku ne òf ta na Venezuela? No, no, na topa na Kòrsou mi mes, si, si. Pero mi mama no, mi mama ta sinti mas tantu di Kòrsou, no, el a biba na Venezuela hopi aña, pero E ta sintié venezolano, e sintié yu Kòrsou. Kon tabata yama e tata di Don Hector? Lodewijk. Lodewijk e tabata yama. Ki trabou e ta tin tempu ku el a bin? E ta, e ta, e tabata hòmber di di barku no, e ta nabegá. Si, e ta nabegá, e ta bin Kòrsou, e ta keda un par di tempu asina. Lodewijk Rosario. Den ki bario Hector a lanta na Kòrsou? Den Zandjesteeg. Zandjesteeg, Zand, of Zandje, Zandje. Mi a biba hopi aña ya, mi ainda inter ora mi ta nan, ta un bario ku mi ta gusta mas tantu, Zandje, Zandjesteeg, no. Anto un bon bario, amigu fo'i mucha, nos amigu, anto bo ta krese. Ku hendenan bo ta keda ku nan, bo ta keda bo amigu pa hopi aña te onde mientras ku bo ta na bida. Kòrsou e tempu ei tabata otro, Hector, ta mas un lugá mas mas trankil ku ora aki, no? Wèl, bo sa, e kaminda mi a papia di dje awor ei, Sanchi, Sanchi ta un lugá masha trankilo, hopi bon. Tur hende ka biba einan semper a keda masha kontento pasobra bo no tin problema ku kos ne. Klaro ku di bes en kuando tin un guera entre dos muher ta kos kos ku tin tur kaminda no. Anto por tin un brinkamento tambe entre muchanan ku kos ne pero nos tur a bala den CRCC, Ajax i tur eseinan Independiente a bin di laatste aki. Ku mayoria di nos honga den dje ta mi ruman a fund'é Guillermo. Anto asina e deporte semper tabata dominante no. E clubnan ku tabata mas gusta pa e hubentut tabata RCC, Ajax. De aki a bini e clubnan ku a keda fundá. Caminda e muchanan ta bai, tur e muchanan ta lanta nan mes club, etcetera. E tin un interes pa deporte enorme den henter e bario y bandanan y mi ta contento cu esey. Te chikito e rey Hector a lanta cu envolvi caba den deporte. Si, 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 si. Ma haci deporte fe tempo mi ta mucho masha chikito, dies pico aña, anto mi haci, mi bai dienst, den dienst naturalmente bo ta haci hopi deporte tambe, masha bon. Cuanto ruman Hector nan ta ta na total? Oh, oh, nos ta mi seis, shete mi ke. Ruman homber nos ta Vicente, Guillermo, Rafael, ami, Oscar, seis. Anto tin tres muhé tambe. Pero ma e figura principal di nos famia ta nos mama, no? Ta dominante semper. E tabata bisa kiko ta sosodé, kiko ta masha agradable persona. Un mama ku ta dirigí e famia, bo ta enjoy e, no? Anto el a kria e famia tambe. Solamente e tabata. El a traha, e ta traha tambe? Sí, e tabata traha un kos ku nan ta yama manduka, ku ta masha konosí den e bario, e ta bende nan, ku ta kria su nos famia. E ta un muhé masha dinámiko. Y mi ruman muhe tambe asina no. Con tabata e nomber di e mama di Eva? Eliza. Eliza Rosario Nar. Nar Rosario. Masha bon hende y masha dedica na su familia. Ki skol, kiko Hector bo conta di skol e tempo ne? Ki skol Hector a bishita? No masha M'a bai Vincentie School, lager onderwijs. Mi no tin un college upbringing, pero mi a siña, mi a siña na skol frater, no? Bon, y mas asina mi a bira un poko mas grandi, mi a gusta periodismo, anto mi a buska lektura di periodismo, anto mi ta tin un maestro ku mi ta agradesido n'e pa el a dirigí mi den periodismo ku ta Luis Daal, un hòmber konosí den periodismo einan. I un. Esei den literatura tambe, no? Si, si, oh, Luis ta un amigu masha bright ku kos ne. I bo ta, si bo ta, si bo ke siña periodismo ta bo haña Luis Daal komo maestro, bo ta siñ'é te den fondo. I ami ta agradesido n'e pasobra el a instruí mi tur e detayesnan mas chikitu di periodismo i El a ser mi maestro tambe. Te awor aki ku mi tin cualkier cosa mi ta puntr'é semper pasobra e ta naba un bon contesta en cuanto periodismo Luis Daal. Bo a tende dje natural. Sigur sigur. Hende ku a skibi hopi buki tambe no? Si si si. E tabata Luis Daal tabata pa kua korant e a traha bastante? La Prensa. Luis Daal tabata skibi pa La Prensa. El a e ta korant ku el a traha mas tantu p'e. I si konosé tambe e ta skibi pa otro korantnan djafó tambe ta periodismo, pero ta un hòmber sumamente inteligente. Ta bon den papiamentu tambe mas o menos, si, spañó. Pero e ta dominá spañó tambe masha bon, e ta koresponsal pa pa un algun institucion na na España, el a biba na España tambe un poco tempo, pero ta un homber mi ta bisa bo sumamente inteligente y cu bo traha hunto cune bo ta si bo ke siña bo ta siña sigur. Ken tabata traha e tempo, tempo cu Hector cuminsa traha pa la prensa, ta tin mas hende cu Hector ta corda e tempo ey trahando, scribiendo pa corant? Si ta tin algun hende ku ta manda artíkulo, ta difísil pa mi menshoná awor, ku no tabata basta hendenan. Nos ta tin, la prensa ta tin hopi bon kolaborador, pero e hòmber prinsipal ta Luis, komo mi sabi, Luis Daal, i te tabata dirigí e korant e tempu mas mihó. Ami mes henter mi karera periodístiko ta serka Luis Daal mas sigui. Luis Daal a instruí mi tur kos, e ta la keur, por ehèmpel, dia mi a kuminsá skibi, e ta la tuma e kosnan, lesa nan, anto e ta yama mi, tende, e ta kuminsá skrap, skrap, asina. Asina siña bo práktikamente kiko ta e kos ku e trabou ta eksigí. E ta un bon maestro, i te ainda mi ta kere Tur e hóbennan ku a traha huntu kuné a siña fe dje hopi. So Luis Daal ta un, bo por bisa un profesor di periodismo, Luis Daal. Pero la prensa, e nòmber mes ta sugerí, den kuminsamentu ta tin spañó tambe inkluí, ta tin artíkulonan na spañó, no? Sí, ta tin tempunan e di don Jorge Suárez, ne, ta tin un sekshon na spañó, pero despues nan a bai over na papiamentu. I nan a hasié i asina, pero e kurant tabata dinámiko semper, pasobra tabatin hende ku ta tin hopi noshon di periodismo na kabes semper, no. Jorge Suárez nan tabata te, despues a bini Luis Daal, ku Luis Daal ta tenda un un eksperto den periodismo. Un leyenda por bisa. Sí, sí, Luis, bo por yam'é un leyenda. Luis Daal tabata un konosedor di periodismo i un maestro. Ami mes ta un leerling di dje. E Jorge Suárez ki mes, Hector a yega i traha kuné òf no? Mi traha kuné pero mi konosé si den periodismo ta e ta fundador di la prensa. Ta un homber mucha simpátiko e ta ku ta bo ta pasa trabou pa traha huntu kuné bo ta si bo un homber ku por instruí bo tur kos fásilmente e no tin pretenshon ta un homber Jorge Suárez ta. Un cabayero, todo un cabayero. Por la prensa ta un curant cu tabata, fe cuminsamente tabata sali tur dia of? No, no. El a cuminsa como un weekblad pero pronto el a bira un corant di tur dia of di cuanto bia pa siman mi sa. Pero despues na aki a bini nobo. Luis Daal tabata uno cu a bini na e corant y cu a dirigi como un diario. Luis Daal ta un magnifico periodista cu Corsou a produci y e tin hopi di haber cu e desaroyo di la prensa. Hunto cu prome cu ne tabata tin Jorge Suarez, cu tambe ta un di grandinan, pero despues a bini Luis Daal. Luis Daal a. Ta tin otro corantnan e tempi cu cu bisa cu ta concurrente di la prensa? Wel, e tempunan ta tin e korantnan na hulandes, no? Nos ta tin Beurs-Nieuwsbericht, ta tin Amigu, ta tin eseinan, ta tin La Cruz, La Union, tur eseinan tambe ta korantnan, eseinan ta sali tur dia, pero nan tabata korantnan ku ta konta, no? La Cruz, La Union, einan ta tin periodistanan. Nan ta mas korantnan katóliko. Bon, sí, pero nan no tabata proclamá catolicismo den un. Nan ta un corant cu ta skibi tur cos di catoliconan, manera nan por skibi di tur. Pero nan a haci masha bon trabou, e corantnan ey cu ta tin e temponan ey. La Union, La Cruz, tur eseinan orannan ku a kontribuí na desaroyo di periodismo na Kòrsou. Tòg den e tempunan ei nan tabata bisa òf ku La Prensa tabata un korant di demokrat. E kos ta trese problema Hector den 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 skirbi Di demokrat? Òf ku ta skirbi pa demokrat. No, no. Ke kon e kos ta ta? Wèl, ami ta na La Prensa tempu Luis Daal tabata te. Luis Daal tabata na kabes. Luis Daal ta tin podisé simpatia pa pa partidonan ku kosnan ei, pero nun hende djafó no tabata goberná e korant. Luis no ta tuma te. Si Luis ta na kabes di korant, te ta manda. E ta para riba ku hende ku Suaresnan, Jorge Suares, eseinan, hendenan ku kontribuí na desaroyo di korant, Hector Suares, tur eseinan. Pero es tempu Luis tabata te. E tabata partidista anto? No, Luis Daal tabata dirigí e korant, e tabata ser honesto. Objetivo? Sí, bon. Ami a traha bou dje, mi ta bisa bo ku masha rèspèt. Ta un periodista di fondo, un hòmber ku konosé trabou i un hòmber ku na kabes di un korant e ta logra hopi pasobra e sa kiko ku ta un korant. Esto a trapa otro korant tambe despues? No, no, no. Ta tin korant ku a kontribuí ku nan, espesialmente pa loke ta deporte, pero la prensa ta esun ku mas tantu mas trape. E ta bira hopi konosí komo un figura na televishon i tambe na radio riba tereno di deporte komo komentarista. Kon bini esei a bin, Hector? Bo sa ku, bon, si bo ta na radio, bo ta haña programa tur siman, bo ta haña sierto fama, no? Pero e ora bin televishon, e televishon tabata. Bo tabata na radio promé? Ami si, radio promé. Kua radio? Mi tabata na Curom, mi a traha bastante tempu, topa nan. Bon, ta tin otro radionan ku a duna kontribushon, pero bo mester probechá e posishon di radio pa bo por traha bon na televishon. Pasobra televishon ta tuma over for e radio. Kasi kasi bo por bisa radio ta hasi e trabou ku televishon ta bin usa. Televishon ta mas tantu figuranan ku ta papia, personal. Radio ta e vos so ta konta pero e ta importante. Radio ta mas rápido tambe. Sí, mas ta. Mi ta kere ku mayoria, no aki so toka mi mayoria di hendenan ku a lusi den periodismo televisá a traha na radio promé i ta por esei ta trahando ainda pasobra radio ta masha masha importante pa desaroyo di notisia den un pais. I mi ta kere esei tabata na Kòrsou e kaso. Nos tabata tin hòmbernan dinámiko ku a kuminsá ku periodismo, Suaresnan, no? Luis Daal prinsipalmente, ku tabata mi maestro tambe den vak. Luis Daal a hasi hopi impreshon mi ta ripará riba Hector. No, si, no, pasobra e tabata un gran hòmber, un gran hòmber, un maestro, un maestro kompleto den periodismo. I e ta korekto den. Komo instruktor tambe. Kiko ki programa Hector ta tin na televishon? Kon kon Hector a kuminsá na televishon? Wèl, na televishon mi tabata hasi un programa di news, di deporte, mi a keda basta tempu nan ku eseinan, pasobra bo sa deporte semper ta un kos ku ta hala atenshon. Mi a hasiel pa e den kos einan pa basta. Tempu na television, programa, pero despues un aki. Ki sorto di deporte Hector ta gusta comenta of papia riba mas tanto? Cual ta e deporte preferi? Futbol. Hector ta narador tambe di futbol, no? Si, si, si. Futbol mi ta gusta mas, anto cu mi ta mira pero beisbol mi no tabata narador di beisbol. Mas tantu di futbòl. Ken a siña Hector nara futbòl? Wèl, m'a siña tur loke ta narashon di kosnan serka Luis Daal. Luis Daal tabata mi maestro den periodismo en general. En general, parti di narashon di deporte tambe. Tambe, si. No por ninga nada di dje, ta un maestro esei ta ta. Ta ta ainda. Un hende tambe ku A bira hopi konosí komo narador di futbòl tabata Jorge Serbay, no? Oh, sí, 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 sí. E tambe tin su sistema. E ta hasié bon, e ta e ta hala atenshon. E ta e ta masha bon, e ta tendé tur ora. E tin un estilo propio di dje ku e ta hasi e ta hasié tur bon ku tin. Pero e ta e ta traha na otro radio, no? E kimen ta. No, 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 no. Sí, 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 sí. Mi ku ne nunka un traha huntu, pero mi a respet'é semper i viseversa tambien. Bikos e ta un hòmber dinámiko, e ta e ta trese hopi novedat den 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 narashon di futbòl ku hendenan ta gusta masha tantu. Bo tin ku respet'é pa loke el hasi. I ke mas tabata narador e tempunan ei di futbòl? Oh, mi kòrda bon, bo sa, ta tin basta. Si, na hulandes tambe ta tin. Kiko Hector ta pensa awendia riba deporte na Kòrsou, futbòl spesialmente? Bo sabi ku deporte ta un kos ku bo mester tin hendenan ku ta traha riba e desaroyo di e ramo. Hasi algu, bini ku kos, lanta klub, dirigí futbòl, dirigí beisbòl, dirigí. I esei nos a bin haña falta di dje. Ultimo tempunan aki na Kòrsou, antes bo ta haña ku tabata tin dirigentenan di beisbòl, di futbòl, di basketbòl, pero nan no a keda dinámiko manera nan a kuminsá. Pero awor den ultimo tempu bo ta mira ku tin un tendensia pa lanta e ramonan atrobe i esei tur hende ku ta gusta deporte ta kontribuí n'e. Hector ta siguiendo ainda deporte, loke ta pasa den deporte na Kòrsou, na Antias? Na Kòrsou i den Karibe, na mundu, tur kaminda si si. Ta masha interesante. Por ehèmpel futbòl di Kòrsou ta un kos ku bo mester sigui di serka pasobra henter ora tin kos ta sosodé, no? E clubnan cu ta rival di otro semper, SUBT, Jong Holland. Ki tin, cual e teamnan ei Hector mes ta faborece? Ami? Den e clubnan ei, bon, mi tabata Independiente, no, pero Independiente no, no tabata un dje clubnan grandinan, ma SUBT ta un ekipo cu mi a simpatisa cune tambe, Jong Holland. Tur eseinan. Tin un futbolista ku den e trayektoria di Hector komo komentarista di deporte ku Hector ta haña konsiderá komo un di esnan di mas miyon ku tabatin na Kòrsou? Wèl, ta tin hopi, hopi bon komentarista, ta tin masha hopi. No, no, mi ta mende e deporte, e futbolista mes. Ah, Jesus, no. Futbolista ta difísil pasobra ta tin hopi ku tabata bon presis. Asin ku ami ta simpatisá kuné masha tantu, asin Dagadan Jansen, Guillermito Pardo, tur eseinan ta tabata tin Ezekiel Vos, hombernan ku futbòl un por lubidá nan fásil no. Guillermito Pardo por ehèmpel ta un maestro hungando futbòl. Di Dagadan, goleador por excelente. Tambe ta un homber cu futbol no ta lubida facil. Tin mas, tin Mario. Asina mi por sinta menta nan hopi paho. Pero eseinan ta e principalnan. Ezequiel Vos como keeper, masha bon. I den tempu di Ergilio Hato Hector tabata? Ergilio Hato ta un gran portero tambe. Mi tra un semper el a un apoya Holland y e tabata bon semper henter su carera. Un gran portero, un keeper cu. Bo ta kere cu mescos cu No lo no por lubida e deportistanan, mi kere hendenan na Kòrsou, na Boneiru, na Antias, lo no lubida Hector tampoko no, un hòmber ku a. Mi ta gusta papia di mi mes. No, pero tòg, mi ta wende ku nan a mira su kara asina tantu bia na televishon antes, skucha su bos na radio, mi ta kere. Bo ta haña apresio, bo ta haña konsiderashon, pero bo sa ki ta e kos, bo tin ku keda. Aktivo. Bon por bai konsentrá riba deporte di dies a diesinku aña pasá. Bo tin ku weta kiko e deporte di oy en dia tin aden. Pasobra te esei nos ta buska, te eiden ta sinta e adelanto di nos deporte, loke e muchanan awor aki ta hasi ku deporte. I Tin hopi deportista bon na Kòrsou, na Antillas en general, ku a ta kontribuyendo na deporte. Hector ta kontento ku e rekonosementu ku Hector haña tòg pa tur loke Hector hasi riba tereno di deporte? Ay si, mi tin ami tin nada reklamá no. Ay ta bon, ta bon. Nos ta haña. Hector tin un mensahe pa e pueblo di Antia. Loke ami ta bisa semper ta ku e clubnan mester buska manera pa nan organisá nan simpatisadornan. Pasobra si e clubnan tin simpatisador bon ta kumbiní nan, pasobra nan ta haña entrada ku nan por kobra kontribushon tambe. Pero nan mester organisá kosnan pa hendenan i tambe. No solamente na wega, na wega dirigi un partido na e fanaticada di e club asina lanta interes di hendenan pa e club bo sa y busca modo busca socio den bo club hendenan cu ta paga contribucion tin clubnan cu ta haña bon sèn pero ta e hendenan ey ta yuda e club. Un homber cu ta duna bo cinco, seis seldo pa luna, bo tin die, binti of trinta di nan, bo ta bon. Y esey nos ta haña falta di dje na Corsou y na Antia, cu ta un cos cu nos ta haci antes bon organisa, pero el a bay hopi atras. Rector, danki pa e conversacion y nos ta keda te aki.